Rabbi Hanina ben Dosa toh ajinu. Amani hi mi genthei tah ana hi hon ahi chu. Genthei behseh hon in ipi ti tam ti a le, Shabbat hung lhun ding kon teng le, in a, ahinga kom ho jouse hi, a in a in uva hi, iti sei ding ham, i vet uva le, khu kitung ji ahi chu. Beh tah kisem cheh ji na. Hia chu achang lha semna mun uva kona khu kitung cheh ji ahi chu. Rabbi Hanina ben Dosa amaho in a kona khu kitung ngai lou. Agenthei hon behseh na chang lha kichoh jou hon na. Apa jinu hi ama jong hi, iti tam ti a le, ama hi jachat ji a, tia bol am ti a le, thing hi akeu a ta hi ati ji hi, cha khu kitung ngai mi mu ding a na. Agenthei naupa kilah lou ni ati jong abol ji a. Ahile in heng ho khat hi, them a thang a thang thip na le. Hi banga ho, hi banga vaicha hon a neh le chah ding hon nei hon uva, hoiya kona chang lha kisem hon ham. Teni khat hi ka social ta te de. Iti tam ti a le kache ta chu, kot kakeu ta, Erev Shabbat khat ni. Kot kakeu. Kot keu ja phat na hi, Rabbanit nu hi jachat val na le. Hung lut le ipi ham imu ding chu, thing keu seh kikou na le. Acha jachat ding behseh phat na hi, ipi abol tam ti a le, in chunga hi lhai tou a, kisel mang ahi ta. Ahile hung lut, khat nu hi, kot akihon lou phat na ta, sot hong a lut na ta. Alut na kavet na hi a le, Pathen thil kidang abol a, an sung sese, atanur sung sese chu chang lha in ana dim e ti chu. Keu seh tu le, polang a jong, akimeh sa dimset na kibol e. Chuphat in aven hi khat jong, atijat behseh in, "Oh, Rabbanit, Rabbanit, hung doh loi tang, hoiya na um ham. Na chang lha sem ho kadih tai, hung potdoh loi," tin asam e ti chu. Le khat nu jong chu, hung lhai toh in, "Ipi ham imu ta, ta, ta," ama jong vet le lungdong val jeng ahi ta chu. Ahivang a chu, ajachat na pa sel na ti sei, "Katei a sodoh ding lah a chu ba kache hi chu," ati chu. Hiti chun Pathen in tzaddikim, Rabbi Hanina ben Dosa toh ajinu ajachat louna teitei ding a na le tzaddik khat nu a dia thil kidang tah ana bolpeh e ti chu. Hiti Masechet Ta'anit Daf Kaf Hei, Amud Alef ati chu kina chu.